üks asi, mida ma olen kogu aeg arvanud ja arvan siia maani, et aasta lõppu näituse minu jaoks kõige võluvam punkt on see, et ta koosneb väga paljudest, väga erinevatest, erineva tasemega, erineva kogemusega inimeste töödest, Tartust ja Lõuna-Eestist. Ja see on minu jaoks väga oluline, et aastas on üks näitus, kus võib-olla see komplekt on rohkem hajevil kui selge kuraatorprojekt või kellegi personaalnäitus, aga et meil on see üks koht, kus me näeme seda, mis Tartu ja Lõuna-Eesti kunstielus parasjagu toimub ja ma arvan, et see on siiamaani väga oluline, et me korda aastas näeksime, kus me oleme. Ja seda ei tohiks nagu üldse häbeneda, vaid minu mõelest tuleks olla väga uhke selle üle, et meil on Tartu kunstimaja ja et meil on kõik need kunstnikud, kes neid asju teevad. Ta ühelt poolt on see väga mõistlik, teiselt poolt see mõnes mõttes teeb kujundaja töö, teeb natukene keerulisemaks sellepärast, et sa pead tegema fotode järgi otsuse ära, mingisuguse otsuse. Et tegelikult kui meil oleks kõik need, palju need oli üle 200 tööks korraga siin, et mul oleks mõnes mõttes võibolla isegi lihtsam, et ma saaks siis, kui juba seinad hakkavad moodustama, ma saaksin veel teha vahetusi ja ümber otsustada. Praegu nagu tegib see olukord, kus sa pead selle otsuse ette ära tegema ja võib juhtuda, et võib olla mõni asi, mis muidu oleks tulnud sisse ja välja, mõni asi, mis oleks läinud välja, jääb sisse, nii et igal asjal on omad head ja vead. Et ma arvan, et ta on mõistlik. Kunstlike maja seisukohast kindlasti, et siin nüüd tegelikult see otsus on ju, tuleb sellest, et kuhu neid töid paigutada ja inimesed ei vii oma töid ära, nagu me teame, need jäävad siia lihtsalt seisma. Et selles mõttes ta on mõistlikum variant. Sel aastal on ju objektiivsem komisjon koosnes Leedu kunstnikest, kellel puuduvad igasugud isiklikud suhted või sidemed Tartu kunstnikonnaga. Nad isegi ei tea, kes need on. Nii et tegelikult valikud on tehtud kogu aeg piltide järgi. Ei ole kuskil mingit isiklikku suhet komisjonil sellesse olukorda, mis meil siin toimub, ei ole. Komisjon tegi oma otsused ilma minupoolsete kommentaarite või täienduseta ja mina tegin pärast kosmeetilisi ja diplomaatilisi parandusi. Ma kasutasin komisjoni selle jaoks, et ma näeksin kõrval seisvate inimeste pilku olukorrale, kus mina selgelt ei ole objektiivne. Ma tunnen peaaegu, et kõik, kes siin näitusel esinevad, ma olen aastaid Tartus elanud, enesest mõistetavalt ma ei suuda olla täiesti objektiivne. Kuskil on alati midagi, mis mind võib segada. Muidugi, kui ma teeksin puhtalt ise endast lähtuva otsuse, ta kindlasti näeks teistmoodi välja, aga siis ta ei oleks enam see aasta näitus, mida mina toetan. Mina toetan seda rosoljet segi läbi erinevaid tasemeid. Meil on kogu aeg neid näitusi, mis on välja puhastatud, väga-väga korralikult kureeritud või isikunäitused, kus esitatakse midagi väga puhastatud ja lõplikku, nad on meil täiesti olemas. Ja mulle väga meeldib, et meil on üks selline puder ja kapsas näitus vahelduseks. Ja minu mõelest kogu aeg, et see rahulolematus, ma ei saa sellest rahulolematusest üldse aru, mul on alati väga põnev aasta näitustel. Ma näen inimesi, keda ma muidu ei näeks. Ma näen maale, mida ma muidu ei näeks. Ma näen mingisugud asju, mida ma selles suures programmis kunagi ei näeks. Ja see on kohati väga põnev. Ma leian, et selle aastane komplekt on väga tugev komplekt. Ma olen tegelikult väga rahul sellega, mida ma näen. Et kui ma mõtlen, et see on Tartu, see on 100 000 inimest, no okei, Lõuna-Eesti natuke juurde, aga et see on Tartu näitus, ma arvan, et see on super, mis meil toimub. Lähteülesanne kõlab lihtsalt ja keeruselt korraga, et proovida kujundada näitus, kus kujundus ei oleks tähtsam kui kohale toodud teosed. Et kujundus toetaks kohale toodud teoseid, mitte vastupidi. Võimalikult lihtne, selge, minimalistlik kujundus.
mida ma teadsin suhteliselt ette, on, et see, et ma tahtsin teha rahuliku, et me saame siia seinu lisada, et ma lisan rahuliku seina, et ma ei tee mingisugust väga kirjut diagonaalidest koostavad asja, vaid et lihtsalt lisan seina pinda võimalikult rahulikult. Paratamatult, kuna ma võtsin väga palju töid sisse, meil tekivad uuesti need seinad, kus ma kindlasti mõnes mõttes tapan töid. Ehk siis ma olen sunnitud tegema töödest kollaaži. Sellega on nüüd nii ja naa. Ma arvan, et mina olen sellest üle kasvanud, ma arvan, et mina ei solvu, kui minu tööd kasutatakse kollaažis. Kindlasti on kunstnikid, kes solvuvad ja leiavad, et see oleks kindlasti parem olnud üksikuna suurel seinal. Ma arvan, et neil on õigus, jaa, aga et seinad ei ole kummist. Mina tegin sellise valiku, et ma võtan väga palju töid vastu. Väga palju töid tähendab seda, et meil tulevad kollaažiga seinad. Mõnes mõttes on proovinud teha sellist igavat kujundust. Ma ei proovi midagi väga põnevat teha. Ma tahan, et ma loodan, et enamustel piltidel ikkagi on ruum, kus olla. Isegi nendel, mis juhtuvad minema sellesse seina, kus piltidest on tehtud kollaaž. Et ma ikkagi loodan, et ma suudan tekitada läbi oma kogemuste olukorra, kus ma ei tapa neid lõplikult ära, vaid et neile jääb mingisugune oma hingamisruum. Maaliosakonna sulgemine on muidugi kurb. See... Mingil kujul jäi ta ju alles, aga me veel ei tea, milline see kuju on. Me teame, milline oli see kuju, mis kinni pandi, aga milliseks kujuneb nüüd siis see uus kunstide kabinet või ma ei tea, kuidas nad seda täpselt nimetavad. Et seda me veel ei tea. Me ei saa ette öelda, et see kuidagi... Ma arvan, et see hakkab ka mõjutama väga selgelt Tartu kunstielu ja sealt ka kindlasti tekib uusi ja huvitavaid ja põnevaid arenguid. Aga mul kui maalial on muidugi väga kurb. Et maali osakond kinni pandi, ma arvan, et see muudab Eesti kunstisituatsiooni oluliselt igavamaks ja see väike võimalus Tallinna-Tartu vastasseisule selle mõnes mõttes selle ära kadumine on ainult väga kurb. Väikene konkurents alati parandab olukorda. Ma räägin nagu inimene eelmisest sajandist või sajand ennem. Ma natukene olen nagu vale koha pealt selles mõttes. Ja. Aga ma arvan, et sellised inimesed, kes on elavad valas sajandis, on sama olulised kui need, kes elavad juba järgmises. Või et siin ongi tasakaal, et meil peavad olema inimesed, kes üritavad olla eespool ja teha asju, mida ei ole tehtud. Ja seal samas kõrval peavad olema inimesed, kes hoiavad ja toetavad seda kultuuri osa, mis juba on olnud. Et vastasel juhul, kui see tasakaal läheb käest ära, siis on jama. Et kui meil on mõlemad pooled olemas ja seal keskel ja vahepeal, siis ma arvan, et läheb kultuuril hästi ja mulle tundub, et Tartu maali ja kunstikultuuril läheb praegu hästi, sellepärast, et meil on siin olemas mõlemad pooled. Peter Grossmanil on nagu hea sõber defineeris. Peteril on elu 2.0 ja Peteril läheb väga hästi. Peter on kolinud Kaunasesse ja on õnnelik.